Pêşiyê dua me ji Xwedê Teala we, Xwedê Teala gunehên me hemiya bixefirînin. Hêviya me ji Xwedê Teala we Rebbil Alemîn rehmê darê ser me Îslamê hemiyê, şerqê dinyayê we xerbê dinyayê we xaseten evî milletî li Kurdistanê. Ya Rebbî tu bi qedrê ezamet û celaletê xwe kî tu me ji fîtna û û nexweşiya û karesata Ya Rebbî tu me biparêzî û dûr bêxî. Ya Rebbî tu her kesekê di bin zulmê de Ya Rebbî tu ji bin zulmê derbêxî û êmin bikî di welatê wî de. Ya Rebbî tu bi qedrê ezamet û celaletê xwe kî tu Îslamê ser bêxî li her cihekê ku beşeriyat lê dijît şerqê dinyayê we xerbê dinyayê. Ya Rebbî tu dijminê Îslamê bişkînî li her cihekê hebit. Ya Rabbî her kesekê daxilî evê cam'ê bîye û hemî cam'ê bisilmana. Ya Rabbî tu li gunehê wî borê. Ya Rabbî tu rehmê darê jî ser. Ya Rabbî tu me pêk be hemîya daxilî beheştê bikê. Ya Rabbî tu bi qedrê mezdatiya xwe kê. Tu Îslamê hemîya dikiye êk. Şerqê dinyayê ve xerbê dinyayê. Li ser êk kelîma La ilahe illallah Muhammedun Resulallah. Li ser kîtab û sunneta Pêxemberê te Muhammedî aleyhîsselatu wesselam. Ya Rabbî tu qedrê mezdatiya xwe kê, tu şîfayê ev rêkê bo nesaxêd me hemiya. Ya Rabbî tu rehmê darêjê ser miriyên me hemiya. Ya Rabbî yê ji me xelet, ji evî miletî ser xeletiyê, Ya Rabbî tu wî îslah bikê berî wî biya başê û û bîne ser rêka heqiyê. Ya Rabbî ew ê li ser rêka heq. Ya Rabbî tu sebatê bidiyê û tu qaîm bikê û tu harîkarê wî bê. Amîn. Amîn. Elhamdulîllahi Rabbil Alemîn. Xwişk û birayên ezîz, eger Xwedê Teala hez kir mewdûê xutba me dê li ser El-emelu bit-tenzîl. Pirsiyariş Îmam Elî razîbîna Xwedê Teala ser bit hate kirinê gotî teqwatî çi tişt e ya îman? Îmam Elî çar kelîma cab da ku teqwatiya Rebbil Alemînê Ezze ve Cel ku ew mirovê mutteqî ew ê ku roja qiyametê Rebbil Alemînê beheşt bo wî hazir kirî. Wekî Xwedê Teala behsê beheştê dikir dibêjit uiddet lil mutteqîn dişmina hazir kirî bo mirovê teqwadar. Ja kengî dê bine şiwana em, kengî ez û tu dê bine şiwana xwişk û birayên ezîz. Dê hingî bine şwana gel dema her çar kelîmêt Îmam Elî el ser xwe tetbîq kirin. Xutba borî me behsê kelîmeyeke wî kiribî El xewfu min el celîl wel emelu bit tenzîl wel qenaetu bil qelîl wel îstî'dadu li yewmir rehîl. Dê ev rûke dê rawestî li ser gotina wî ya duwê. El emelu bit tenzîl ku karkirin bi wê tiştê ewa bû Muhemmedî nazil bûye eleyhîsselatu wesselam. Karkirin bi wê tiştê ewa bû pêxemberî hatiye xwarê ku Qur'ana pîroz û û sunneta Muhemmedî ye eleyhîsselatu wesselam. Eger gel dema min û te emel pê kir em bîne ku zelamê Qur'anê û jin bîne jinê di Qur'anê ku bi emeliyen em çûne di nav Qur'anê de û me kar bi Qur'anê kir, baş bizanin çi cara arîşe e di nav miletê me de peyda nabin, ne arîşê dinyayê û ne nexweşiyê di axretê. Lema dilbêrê ev rû ke gotina Îmam Elî ewil dê wê gotinê dil ser xwe tetbîq kim û paşê bêjime xwişk û birayê xwe yê ezîz. Here wacib e li ser me em zibirin kîtaba Xwedê Teala. Her wextê em ji kîtaba Xwedê û sunneta Pêxemberî derketîn, bila em baş bizanin em li hîviya karesatekê bin a em li hîviya uqûbeka îlahî bi Rebbil Alemîn dê uqûbê bide me. Her wextekê me em zivirîn kîtab û sunnetê, me kîtab û sunnet girt, me emel bi kîtaba Rebbil Alemînî kir, me dînê Xwedê Teala serê xist, Xwedê Teala dê me serê xist. În tensurullahe yensurukum. Lewma li Rebbil Alemîn Ezze ve Cel di vê ayetê de bû me diyar kir Elîf Lam Ra ev hurûfê serê Qur'anê bes Rebbil Alemîn çêtir zanit mehna wan çi ye. Mehna tefsîra dîjik dibêjit ev e teheddayek e bo ereba wextê ku di wextê pêxember de aleyhîsselatu wesselam Qureyşî û cahilê di wî wextî digote pêxemberî ev Qur'ana bi destê xwe çêkirî yan pêxemberî bi xwe ya çêkirî. Îna Rebbil Alemînî ev hurûfe tênane serê Qur'anê teheddayek bî bi wana gotê dê werin heke rast e Qur'ana bi xwe çêkirî ev e bi hurûfê ku Qur'an pê hatiye çêkirinê 28 herf in Qur'an Qur'ana bi kamila pê hatî çêkirinê kerem kin hîn jî Qur'anekî weke Muhemmedî çêkin. Muhîm Elîf Lam Ra an Elîf Lam Mîm ev hurûfê Qur'anê bes Rebbil Alemîn Ezze ve Cel çêtir zanit ku mehna wana çi ye. Kîta Rebbil Alemîn çi dibêjit? Dibêjit Kitabun enzelnahu ileyke. Gotî kîtabekî me ya înadî xwarê gote ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ey ummeta Muhemmedî, ey hecêkerê pêxemberî, ey ewê hîn hec pêxemberî kin hatine vê cam'ê ve, Rebbil Alemîn Ezze we Cel heşwet kit û lewma Rebbil Alemînê ev îmane daye me em hatine vê cam'ê ve. Gelek tiştî zavêj evan evan ji hêla haşe haşey bisilmanê di rûniştî, gelek ji hêla, gelek ji pîremêra, gelek ji jinika. Ku vê gavê yê yê di bêemriya Xwedê Teala de yê gunehê dikin, yê di qumarê û yê di ereqê û yê di diziyê û yê di reqsê de belê ev mecmûa hatî di cam'ê ve û evê ku ku bisilman Rebbil Alemîn Ezze we Cel ev Qur'aneya nazil kirî bo çi? Bo Pêxember Eleyhîsselatu Wesselam Rebbil Alemînî gotiye, Kitabun enzelnahu ileyke, gotî kitabeke, Qur'aneke me ya înadî bo te xwarê ey Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Bo çi înadiya xwarê? Lituxricen-nase minez-zulumati ilen-nur, gotî da tu xelkekê beşerî tu ji tarîstanê derbêxê, tu ji şirkê derbêxê, tu ji dalaletê derbêxê, tu ji xirabiyê derbêxê, tu berê wan pê bidêye başiyê bi vê Qur'anê. Ey cihêl, ey bisilman, ey pîremêr, ey xwişka, Ezîz, Quran ronahî ye ronahî. Quran rêka paqijiyê ye. Quran rêka edaletê ye. Quran rêka Rebbil Alemîn ye Ezze we Cel. Lituxrice ennase minez-zulumati ilen-nur. Subhanallah. Mirovê Xudan eqil. Mirovê Xudan eqil. Eger vê gavê êk erd isto ji rêkekê biçê, êkî rêkeka tarî tarî. Yekî şwê vebit bila ji torekê bo te bînit. Bila ji torekê bo te bînit. Yan ronahiyeka mezin meztirij bila ji torî bo te bînit. Bi çend keyfa te êtê. Tu bêje tu tu dê wê rêka tarî girê. Wellahî tu dê wesa xwe kiye dostê Xudanê ronahiyê, yê xwe kiye dostê Xudanê gilop û layetê, da tu li dîv ronahiya wî biçê ku tu ji arîşê di rêkê xilas bibê. Ha Xudanê layetê eve ye. Xudanê ronahiya mezin Muhammed e aleyhî selatu we selam. Xudanê ronahiyê ew ê ku bo te firê kirî Rebbil Alemînê ezze we cel. Lituxricen nas minez-zulumati ilen-nur. Da tu xelkekê ji tariyê derbêxê berê wa bidiya biye bidiya ronahiyê. Ey xwişka cehêl! Muhammed bo te ronahî ye. Berê te ji serkoliyê dite kevînkê. Berê te ji Xirabiyê dide başiyê, berê te ji direwê dide rastiyê, berê te ji teberrucê dide parastinê û û exlaqî. Lituxrice en-nas min ez-zulumati ila en-nur bi-izni rabbihim. Ev parîkariya Rabbê wan a, parîkariya Rabbil Alemînî Ezze we Cel, bi destgîriya Rabbil Alemînî ila siratil ezîzil hemîd. Bo wê rêkê ew rêka Rabbil Alemînî Ezze we Cel, rêka razîbîna Xwedê Teala, ew rêka ku roja qiyametê te daxilî biheştê bikin. Xwişk û birayên ezîz, evro ku evro ki ez û tu li gel Qur'ana pîroz, Ma'a Qur'anil Kerîm, em li gel Qur'anê bijîn evro ke em hizirê xwe bi Qur'anê de bikîn, ka min û te çend emel bi Qur'anê kiriye, ka min û te çend Qur'an kiriye dilê xwe de, ka çend ayetên Qur'anê me ser me ser xwe tetbîq kirine. Aya eger hat û bi Tu derketî cam'ê, gavek jî tu lez derketî cam'ê, erê hat û mirovek hate miqabilî te. Tu yê li gel diaxivî û rasen şeytanî gote te direwekê bike. Aya dê bîra ayata Qur'anê tê te bîra te, Rebbil Alemînî gote feweylun yewmeîzin lilmukezzibîn. Tu xwe ji direwê bidê paş. Erê eger hat û ereq kete ber sîngê te, tu dê ayata Rebbil Alemînî ser xwe tetbîqkê, wextê Rebbil Alemînî dê te înnemel xemru wel meysîru wel ensabu wel ezlamu rijsu min emelî şeytan fectenibûh. Hindîke ereq e û hindîke qumar e, hindîke senem in, hindîke tal û nesîb e, şorê şeytanî ne, kêsên xwe jê dûr bixin. Erê ey cihêl, ey xwişka cihêl, ey birayê cihêl û pîremêr, erê baş e, heger hat û sibayî ev ereqe kete ber sîngê te, tu dê xwe jê diye paş, eger te xwe jê da paş, ev e te emel bi Quranê kir. Eger ne, bizane te bêemriya Xwedê Teala kir, te muxalifa Quranê kir. Erê xwişka ezîz, tu dê ji evro pê ve, ji evro pê ve wiha dê ayata Quranê bo te bêjim li ser mînbera Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Xwedê Teala dê Bismillahirrahmanirrahim Wela teberrucne teberrucel cahiliyetil ula Ey xwişka cehil, ey ey deyka bisurman. Ey kiça bisurman, ey jina bisurman, Rabbil Alemîn ê dişê te Eze we Cel, dêjit yê xwe ser kol û rîs neke. Wekî wê jinê ewa ku ji berî Muhammed bêt eleyhî selatu we selam wekî kafir û muşrikê di cahiliyetê de wextê jinkê di wana xwe rîs dikirin. Ayete ev weke gul vê ayetê bî, tu xwe ser kol nakî. Heke te xwe ser kol nekir, Wela ve te ayata Qur'anê tetbîq kir û te emel bi Qur'anê kir. Heke te xwe serkol kir, bizane te muxalifa Qur'anê kir, te ayata Qur'anê refd kir, bizane tu dê yê ezabdanê roja qiyametê. Lamanê ev hûrbînê dê ji me birayê xwe here li ser me hemiya ku em emelî bi Qur'anê bikin. Jin xwe serkol nekir, jin haşa dernekevit, nevrê nekir, zelam Nebrê nekit, zelam, diziyê nekit, zelam, grevê nekit, zelam, xiyanetê nekit, zelam, teşxeleyê nekit, zelam, ereqê nevexwit. Eve hemî, eve hemî emele Qur'anê. Eger min û te û mes'ûlî û hakimî û reîsî û mer'ûsî li herêkî li cihê xwe ayata Qur'anê tetbîq kir, wextê sibahî mes'ûlê vî milletî, mes'ûlê vê şe'bê, wextê ku Malê vê şebê yan karê vê şebê ketine destê wî de hingî zanê Rebbil Alemîn ya gotiye xiyanetê neke, eger xiyanet nekir hingî bizane ew ê emel bi Quranê kir, ew ê emel bi gotina Xwedê Teala kir, ew dê ezîz û serkeftî bit Rebbil Alemîn dê wî ser êxist, dê wî quwetê ditiyê, roja qiyametê dê daxilî beheştê bit. Eger evî mirovî wextê kete ber destê wî Bîra vî feqîr û jarî an bîra ayata Qur'anê û hedîsa pêxemberî nehate bîra wî, ravî xiyanet li evê şebê û evî miletî kir. Bila ew baş bizanit dinya gelek gelek kêm e. Gelek gelek kêm e. Meta'un qelîl. Wextekî gelek gelek kêm e. Belê wextê ku çi de bin axê ve Hingê ne ew kursî, ne ew hîmaye, ne ew milet, ne ew maliyet dengê wî nakit xilas. Dengê min û te jî nakit wextê ez û tu bi emriya Xwedê Teala dikin, wextê ez û tu xiyanetê li vî miletî dikin, wextê ez û tu xiyanetê li vê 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 vî cihî dikin. Nabit ez ser min û te tin dest ez ez dil vêrê dest dê behsê Daîrê bi tenê kir. Ne, lazim e ez û tu ji xiyanetê nekîn li wêrê. Pêxember aleyhî selat we selam hedîsek tê de dibêjit hedîseka gelek gelek ya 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 bi zewq ya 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 xweşî eger însan hizrê xwe tê de bikit Pêxember aleyhî selat we selam dibêjit terektu fîkum şeyeyn lem tadillu ba'dehuma Kitabullah ve sünneti. Subhanallah. Peygamber aleyhissalatu vesselam bêje du tişt minê hêlay ji nav xwe da gelî bisilmana. Eger hûn emelî pê bikin gelî xwişk û bira, bêje hûn çi cara xwe nabin. Kitaba Rabbil Alemin Azze ve Cel ve sünneta Muhammedê aleyhi salatu vesselam. Gel dema me ev herdûke girtin, em berze nabin. Pêk ve biçin Kûçka Pêxember aleyhî selatû weselam we qissetekê li ka dê çawa emel bi hukmê Xwedê Teala tête kirinê. Jinkek di wextê Pêxember de aleyhî selatû weselam diziyekê dikir jinikeke ew jinkeş binemaleka mezin bî. Hatin dest Kê dê wasihiyê kit li dest Pêxember be eleyhî selatu weselam ku destê wê nebirin. Hukmê Xwedê Teala bi cih neynin. Es-sariqu wes-sariqetu feqte'u eydiyehuma. Eger dizîker jinka dizîker û zilamê dizîker ku dizî kirin lazim e destê wan bête birînê. Ya Rabbî. Wellahî me ev ayeta tetbîq kiriba ez dibêjim xelkê me da teqrîben nîve mîn te bê dest. Ya Rabbî tu me bizivrînî Quran û hedîsê ya Rabbî. Gotî piştî evê jinkê dizî kirî hizrê xwe kirin zelamekê heyî Pêxember eleyhîsselatu wesselam gele hecê dikir û hec babê wî jî dikir. Usamê kurê Zeydî razîbîna Xwedê Teala ser wî û babê wî bidî. Xwe dede Usameyî ve gotî ya Usame gotî belê Gotî here def pêxember be eleyhîsselatu wesselam dest bêjî bila destê vê jinkê nebirit. Em dê ji diziya wana zivrînin bi wana û em dê hin deh hêştira ji zêde dînê bes destê vê jinkê nebirin. Hîne hatine dest Pêxember ve aleyhissalatu vesselam Usame got ya Resulallah gotê belê ya Usame. Gotê ez ê hatime şefaetê bo vê jinkê bikim tu destê vê jinkê nebirî û mala wana dê ji diziyê zivirînin. Û dê hinde hêştira ji pêş de dewedê diziya wê ve jî înin dê dinyê ez destê vê jinkê nebire ya Resûlallah. Allah. Tiştekê. Dişte Pêxember aleyhi salatu vesselam dişte wî ew Rabbil Alemin azze ve cel bêjitiye eger tu ek carê tinik xiyanet gotina Rabbil Alemin e gotina min bikî ez dê vê reha pişta te ya stûyê te qetînim. Diştewî ew Rabbil Alemînî gotê ve inneke le ala xuluqin azîm. Usame wextê vê qisa pêvek got bêj belê Xwedaya min Pêxember aleyhissalatu vesselam û wesa navçavê wî têk çûn û sor bî û got ya Usame tu dê ser heddek hududê Xwedê Teala Dê çi bêjim ya Usama tu Usame tu hecê kerê hecê kerê min û bavê te ji min hecê dikir. Tu çawa tu şefaetê bû êkê dikê. Ku tu zîkirî gotî ez wî kimê nefsa Muhammedî dest da aleyhî selatu weselam. Eger ev rû Fatıma kiça Muhammedî bit di zîkir bit ez ê destê wê birim. Ev emel emel pêkirina Qur'anê gelî bisilmana ka min û te çend emel bi Qur'anê kiriye. Îmam Elî lewma bêje el emelu bitenzîl emel kirin bi Qur'anê. Gel dema hukmê Qur'anê hat dê tu teslîm bibî. Gel dema ayata Qur'anê hat dê tu tatbîq bikî. Zemanê wextê Îmam Elî razîbîna Xwedê Teala ser bit Xwedanê vê gotinê carekê li ber kev eşîkê berê xwe didê zelamekî cihî dir'ê wî yê dest da. Dir'a ya ya hakim ya mes'ûl ya muxtar ya mela ya axa ya reîs Bes guhdariya Îmam Elî dike. Ez û tu bila xwe teslîmî emrê Îmam Elî bikî. Eynî wekî Îmam Elî. Xwe çawa ewî xwe teslîmî emrê Xwedê Teala kir, ez û tu û ev xelkê hemî bila xwe teslîmî emrê Xwedê Teala bikî. Îmam Elî tê teslîkê saetkê tê dir'ekê destê cihî da. Gotê ya cihî gotê belê. Gotê ev dir'ê deste da yê min e. Jî gotê ya Îmam Elî. Gotî yê dest min a yê min. Gotê ez dibêjime te yê min e li filan me'rekeyê ketê. Gotê ya Îmam gotê belê. Gotê te şahid hene? Gotê belê. Gotê were biçine dev Şureyhul Qazî. Allah! Cihî. Eşeddul edaweti lillezîne amenû el-yehûd. Meztirîn dijmin bo bisilmana û bo îslamê cihî ne. Xwedê Teala dibêjit. Belê evî cihî çi gotê? Gotê, Ev çîne dev Şureyhul Qazî bila hukmî ji navbera min û te da bikit. Hukma me ne qebîl e. Şureyhul Qazî, tabiî, Îmam Elî, zavayê Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Îmam Elî, Emîrul Mu'minîn, meznê bisilmana ameten. Gotê çi cihî? Gotî biçîne dev Şereyhul Qazî. Gotî kerem ke biçe. Belê ez dêm. Hatine dev Şureyhê, Silav kirine Şureyhê, Şureyhê gotê kerem ke ya Emîr el-Mu'minîn. Gotê wela min û vî cihê mehkemeyeka hey tu mehkemê navbera me de bikî. Gotê xêr e înşallah. Gotê ev dir'ê dest cihê de dir'ê min e. Gotê cihê tu çi dibêjiyê? Gotê ez dibêjim ya qazî bila Îmam Elî şahidê xwe bînit. Ez ê dir'ê wî dimê. Gotî wellahî ya îmam gotî cihê heq e. Subhanallah. Ev edaleta İslamê ye. Çi wextê min û te wekî Şureyhul Qazî edaleta İslamê bi cih îna dijminê İslamê dê xwe kemînin bo İslamê. Em vî ez û te bi vê şiklî evin Ez û tu dê xwe kemînin bo dijminê Îslam. Çunke me Îslam me tetbîq nekire wekû emelî. Bes tu bi cinsiyê muslim û nimêjik dayik û babayê nîşan me dayîn. Bes ev e. Çi wextê em çûne di nav Qur'anê de me Qur'an emeliyen tetbîq kir, dijminê Îslamê dê xwe kemînin. Eynî wekî evî evê cihî ka çawa gotiye ez ê çime dev Şureyhul Qazî bila hukmî navbera me de bikin. Wextê Şureyhê gotê gotê ya îmam wellahî cihî heq e ka şahidê te kî ne? Got wella ya ya qazî gotî şahidê min Hesen û Huseyn û xadimê min. Qazî gotî wellahî ya îmam gotî ne şehdekiya Hesen û Huseynî bû te qebîl dibit û ne ya xadimê te. Allah. Şehdekiya kê? Mirovê ne edalet cewab ne estağfirullah. Ew her du mirovin ew ê danga pêxember de hatine xudan kirinê aleyhi salatu vesselam. Yek şona ew zelamin her du ew ê ser stûyê pêxember silavê Xwedê ser bi pêxember çû sicdê û rabî be ser stûyê pêxember aleyhi salatu vesselam. Ew zelamin ew ê pêxemberî kirine bin ebayê xwe ve got ya Rabbî ev ehlê mala min in. Ya Rabbî ew ê heşvan bike tu heşvan bikî. Gotî şehdekiya wa her du ka bû te qebîl nabit. Îmam Elî hor hor girî. Gotî ya îqadî çawa şehdekiya Hesen û Huseyn bû min qebîl nabit. Gotî ya îmam gotî belê. Gotî te gul pêxemberî diye gotî şehdekiya eyalî bû babê çê nabit ya babê bû eyalî çê nabit. Gotî belê wellahî ya qazî min ev e. Nehate bîra min wellahî ez xelet bîm. Fi'len rast e wekî te ye. Gotî pa te çi şadî nînin ya îmam? Gotê na wela. Gotê ya cihê dî here vîca dir'ê xwe bibe tu bi xêr bijî. Hesabê te dir'ê ew îmam derketin ji derve. Zeverê gotê ya îmam Elî gotê belê yê cihî. Yê gotê gotê belê ya cihî. Gotê ev e îslam gotê belê. Gotê eşhedû en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah. Gotî wellahî min eve hemî girda min zanî dat edaleta îslamê bizano çawa ye. Gel dema me emel Qur'anê kir ha wisa de xelek xelkek dê bêjit eşhedû en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah. Îna İmam Elî gotê ya cihî gotê dê here madem tu bisurman bî û tu hatiye İslamê da ew dir'e bû te pîroz bit û dê were vê ca were tu birayekê min ê yê ezîz were vê ca eve bû te hesp û eve bû te şîr. Pişt wê hediya te ku ev edaleta te û eva teslîmbîna te bo emrê Xwedê Teala. Şîrê Xwedayê û hespek didayê êkemîn şehîd ku cihî şehîd bûye Me'reka xewarija de li gel xewarija ev cihiyê ku bisurman bûye û hatiyet İslamê de li gel İmam Elî di me'rekê de hate şehîdkirinê û û çûye liqayê Rebbil Alemînê. Li vê her çend e mewduê xutbê gelekê may. Ez binebit ez li ser musulmana dirêj kim dê bi tenê bi yek qissat bi dumahî kînim evê xutbê. İmamê Ömer razîbîna Xudê Teala ser bit zelamek yê sehabî kuşt serahindê çünkü emel em emrê Xudê Teala yani emeliyen tatbiq nekir hukmê Xudê Teala ser xwe. Zelamekê Sehabî û di car dîve êkî cihî. Muşkîla wana muameletek ketibî navêk da muşkîle peyda bî navbera wan da. Hatine ê cihî gotê em dê kî ne dev Muhemmedî ve aleyhî selatu ve selam. Wextê we gotê sehabî keyfa wî hatê gotî wela ez çime dev Muhemmedî ve ez eve cihî ye ema rast em pêxember aleyhî selatu ve selam dê hukmî bo min. Hatine dev pêxember ve pêxember silavê Xwedê ser bit mehkema wana kir gote yê sehabî gotî heqî yê cihî bidiyê tu xelet yê cihî ev hukmê pêxember aleyhî selatu vesselam razî bî berî hingê gotî çine dev pêxember ve çi emir da ew e wextê emir kirî gotê yê sehabî heqî bo yê cihî bibrîne derketin ji derve yê sehabî gotê wela min ev hukme neqebîle were biçîne dev Ebû Bekirî ve Ebû Bekir radiyallahu anhu Ebu Bekir müşrika hemiya وقتی پیغمبر علیه الصلاة والسلام چوی عثمانا hemiya بک به پیغمبر صلابت خود سر بد حاشا وی درو در خز گوتی چون عثمانا گوتی ابد مستحیلات آنه ابو جهل فرصتی. Gotiye ez ê giheme Ebû Ebû Bekirî. Heke Ebû Bekirî got wela ev e wenîne. Ewla ji hemî dê dê duca çav li Ebû Bekirî kir. Hat dergehê Ebû Bekirî quta, gotê ha Eba Bekir, gotê belê. Got tu zanê hevalê te çi dibêjit? Gotê xêr e çi dibêjit? Got bê tola şevê dê ez ê çime gehê, çûme Qudsê û ez ê duê re çûme esmana. Gotê tu bi Xwedê ev e pêxemberî we gotiye eleyhîsselatu wesselam. Muhemmedî gotiye, gotê belê. Gotê wellahî eger zêdetir jî gotibit ez bawer im. Subhanallah. Ev sahabiye yê dibêjit wela min hukmê pêxemberî neqebîle bes em ê çine dev Ebû Bekirî. Çi dê here dav çi dev Ebû Bekir. Tên dev Ebû Bekir ya Ebû Bekir gotê belê. Gotê ez sahabî me hat min nas dikê gotê belê. Gotê ev ji cihî ye. Gotê belê. Gotê em çûne dev pêxember bi aleyhissalatu vesselam hukmê me kir. Gotê hukmê bo yê cihî yê xistî. Îja min ez min qebîl nekiriye ez hatime dev te belkî tu bû misehkê rêkekê, qulçekê, wastayiyekê, xizmatiyekê ku bê bavê zehf e ew. Ebu Bekirî gotî Pêxember aleyhissalatu vesselam hukm kiriye gotî belê. Gotî pa tu hatî çi? Gotî wallahî min belkî tu sehkê rêkek. Gotî hukm ew e yê Xwedê û Pêxemberî gotî aleyhissalatu vesselam, Fela we rabbike la yu'minune hetta yuhekkimuke fîma şecere beynehum. Xwedê Teala dibêje ez bi Xwedayê te sûc dixwim ey Muhammed. Ew ew nabine Xweda îman heta te nekine hakim deyî navbera xwe de. Gotî here ew emrê Pêxember dayî ew e aleyhissalatu vesselam. Derketin gotê wela min hukmê Ebû Bekirî neqebîle. Gotê pa îlac Gotim çina def êkî evê evê ku nik wî yanî nik evê sehabî nik çina def wî evê cîka bêhemriya Xwedê bikir û bêhemriya pêxemberî bin Umerê kurê Xetabî. Ya Allah Ya Rabbî tu Umera li me zêde kî ya Rabb. Çûne def Umerî ve got em ê çina def Umerî ve çina def Umerî ve dergeh quta kerem kin got ya Umer got evê henê cihî eve. Gotê belê, got ez sehabî me. Gotê belê. Gotê em hekema me em hatine dest pêxember ve aleyhi salatu ve selam. Gotê pêxemberî hukmê bo wî dayî. Gotê em ê hatin piştîngî min qebîl nekir. Em hatine dest Umer Ebu Bekirî ve. Ebu Bekirî ji wek pêxemberî got aleyhi salatu ve selam. Ya Umer, belkî tu bû mistehkê rêkekê. Min ez bi hukmê te razî me. Dibê te zelamekê ez bi hukmê te razî me. Ew ê pêxemberî gotî lew kana nebiyyun ba'dî lekana Umer ibn Xettab. Eger pêxemberek piştî min hatiba bo vê ummetê de Umerê kurê Xettabî. Subhanallah. Ew bî ew ê ku wextê pêxember aleyhissalatu vesselam rûniştî û jinik li dest pêxemberî ve silavê Xwedê ser bit. Jinkê hindeka pirça wan derketî bî. Dengê Umerî hat ser dergehî, hemiya xêriyê dixwe ser çavê xwe ve înan û xwe pêşand. Îna Umer hat jor ve Pêxember kenî aleyhissalatu vesselam. Pêxemberî Umerî gotê Adhakallahu sinneke ya Resulallah. Got Xwedê Teala daîme girnijîna bîne ser dilanê te ya Resulê Xwedê. Tu bo keniyê? Got Wellahî ya Umer. Got wextê dengê te hatî gotê jinka ji tirsa da xwe pêşand. Ya Subhanallah. Umer lê zivirî gotê hey deyka we hîn nebîno. Gotê hîn heybetê ji pêxemberê Xwedê nagirin ku hîn heybetê ji Umerê kurê Xetabê digirin. Pêxemberî gotê ne ya Umer ne. Gotê ez wî kimê nefsa Muhammedî dest da. Got nîne Umerê kurê Xetabî ez rêkekê rabêt got illa şeytan ji tirsa da wê rêkê ber de çit rêkeka dî bixwe dikir. Ya Allah. Ya Allah. Ya Umer bo min rêkekê Bêemriya Xwedê û pêxemberî bike, bêemriya Quranê bike ya Umar. Umerî gotê tu bi hukmê pêxemberî razî nebiyê got ne. Tu bi yê Ebu Bekirî razî nebiyê gotê ne. Gotê baştirîn rêk min a bo te dîtî. Eh got wela gelek xweş yol e. Umer cojor ve dest avête şîrî îna û got bismillah avête serî wî. Cihî gote be xêr e. Ya ya Umar te zelam kuşt. Musulman, gotiye ez ê bû yekimê nefsa Umerî dest da. Her kesekê ji hukmê Xwedê û Pêxemberî derkevin eleyhîsselatu wesselam û bi hukmê Ebû Bekirê razî nebiye, gotiye aha ev e, ev e heqê wî ye. Ebû Bekir cihê gotiye ev e Îslam? Gotiye belê. Gotiye eşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammed Resulullah. Ya Xudanê Quranê, ya wê ku heta Quran digavê Wellahî dilê mirovî mî di Quranê de. Wellahî mixabin, mixabin bo vê Îslamê, mixabin bo bisilmana. Wellahî mixabin Quran hosa bimîne te te di cam'a va rezîl ez û tu emelî pê nekin. Bila em zibirine Quranê wellahî em dê peşêman bîn. Wellahî em ji ezaba Xwedê Teala xilas nabîn heta em nezibirine Qurana pîroz. Ya Rabbî tu me bizivirîne Quranê. Ya Rabbî tu Quranê şirîn kir dilê me de. Ya Rabbî tu suneta pêxemberî şirîn kir dilê me de. Ya Rabbî tu dilçûna Quranê bikî qismetê me. Ya Rabbî tu bi qedrê mezinatiya xwe kê tu Quranê bikiye şahid bo me, tu nekiye şahid li ser me roja qiyametê. Ya Rabbî tu bikiye şefaetê bo me bikir ku em bi wê Quranê daxilî behiştê bin. Ya Rabbî tu bi qedrê mezinatiya xwe kê her kesekî daxilî vê camê biye. Ya Rabbî tu bikiye hecêkerê Quranê. Tu Quranê bikiye dilê wî û eyalê wî de û mala wî û miletê wî de ya Rabbî. Ya Rabbî tu vî miletê hemiyê ku tu parêzê bi xatira vê Quranê ya Rabbî ji hemî nexweşiya ji hemî karesata. Ya Rabbî ew kesê dijminatiya vî miletî bikir, zulmê li vî miletî bikir, xiyanetê li vî miletî bikir. Ya Rabbî çi ezmanê hebit, çi miletê hebit, ji nav vî miletî de bit, Ya Rabbî tu bela wî ji vî miletî vekê. Ya Rabbî tu hinekî adil û baştir bîne cihê wî. Ya Rabbî ew kesê xiyanetê vî miletî nekir, ew kesê harîkarê vî miletî bit, ew kesê di xêra vî miletî de bit, ew kesê heqî û başiyê bo vî miletî bibit, Ya Rabbî tu harîkarê wî bê, tu quwetê bidiyê, Ya Rabbî tu wî di dilê vî xelkî de şirîn bikê, daîmen piştevanê wî bin, Ya Rabbî tu bi quweta xwe piştevaniya wî bikê, Ya Rabbî. عباد الله أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله. أوصيكم عباد الله نفسي أولا بتقوى الله وطاعته وكثرة مخافته ولزوم عبادته، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم اخذل الكفرة والمشركين والملحدين وأعداءك وأعداءنا وأعداء الدين يا رب العالمين. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم آية ولا تحقق لهم غاية واجعلهم للعالمين آية يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذه الساعة إلا غفرته، ولا هما ولا غما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا تائبا إلا ثبته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا إلا حفظته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا عدو لك ولنا إلا قصمته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة يرحمكم الله.